Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal kä Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛy dɛ dhɔr ɛmɛn gua̱a̱ kä Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr Jiɛkäny. Cä luny kä message dan ɛ pan. Go̱o̱rɛ ɣöö rɛy juɔk ɛn ɛmɛ bärɛ lan ɛ jɛn ɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Kä tɛth lɔcdi kɛ thuk duëëlä kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuɛr kä dhɔr Jiɛkäny. Ɛn ɣöö yɛn ɛ Kuɔth Nhial diaal ciɛ marä pal ni kɛ kui̱ gan kɔn. Ala ciɛ gatdu cieŋ a cuär kä niɛmɛ pal ɣöö jɛn ba wä näk. Riɛt ɛmɛ lat ji̱ yɛn man dapä diaal. Pal ni kɛ kui̱ dhɔl, Kuoth Nhial waŋ dhɔl lɛpɛ. Kuoth jia̱a̱n yi kɔn kɛ ɣöö cieŋ mi ŋuɔ̱t ɛ ji̱ nhial ca ji̱ dee moc kɛ yɛt. Kä cäŋ ca ji̱ kuɛn i̱ ci döl ku da̱ŋ diɔ̱k i̱ cikɛ lɔp rɛy dhuaar mɛn gɔaa. Ba thunur lath. Pal ni Kuoth Nhial ŋut dee mɛn ja̱a̱n kɔn lä nyɔn nyi̱t i̱. Mɛn Nuɛri ŋut dee kɔn lä nyi̱t i̱ ja̱a̱n mɔ. Kɛ ɣöö nyi̱t i̱ ja̱a̱n cakɛ näk ɛ gaatkiɛn ŋut na kɔn ɔ gaat kɔn. Ɛŋu kɔakɛ kɔn ɔ gaat kɔn? Nɛmɛ dee lar yɛn ji̱ palä diaal mi ci kuäär mal waŋdu lɛp raan Kuɔth Nhial. Kä ni ɛ la la̱tdu. Lam ni a ker kɛ wä der bi cɔl Kuɔth Nhial bi cɔl kä general kɔn. Ni kä politician kɔn. Wä ni kä dee mal nya bo̱r jiök. Dee jɛ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Lɔcda tɛth kɛ gaat kä gaat Nuɛr bay gaat nɛn ti naath. Gaat la riŋ kä wi̱rit kɛ cukiɛn. A Kuoth cuŋni kɔ Kuoth dapä dak kɔn mɛ Nuɛri. Bɛ kɔn liec nyi̱ti. Kanɛ jɛ nyi̱ti kä Bentiu, kanɛ jɛ kä Lɔw Nuɛr, kanɛ jɛ kä Pangak, kanɛ jɛ dhɔr Ji̱käny. Ɛ Nuɛr bä kɛ lɔc kɛɛl kɛnɛ ca̱r kɛɛl kä ni ɛ la la duran Kuɔth Nhial ɛ riet mi cärɛ kɛ riet ɛmɛ. Yɛn pastor kɔ diaal kanɛ riet mi cärɛ kɛ riet ɛmɛ nɛ Kuɔth. Dör cɛ yic. Cuarɛ wä te kɔn ɛ yiec mi dɔ̱diɛn ɛ jɛn yiec ɛn ɛmɛn ɛmɛ can wä thi̱n ɛnɛ. Cuarɛ wä te kɔn rɛy yak ɛmɛ dɔ̱diɛn ɛ jɛn yak ɛmɛ mɛ can cop thi̱n ɛnɛ. Kɛ ɣöö känɛ mɛ tuɔɔk wä bi Nuɛr dhɔr ɛ ba̱ny piny. Känɛ mɛ tuɔɔk wä bi Nuɛr ba gat ɛ näk. Känɛ mɛ tuɔɔk wä ba gat rɛ̈t raar ji̱ cieŋ Nuɛrä.